Aijja ekkán añí video loi aiccí, video gán bekkúne saiba ebong saiyéne báfiba. Báfiyéne dase nizoré nize fáisala loiba. Keén óilde, keén no óilde, ki gorá foredde, ki gorá no foredde. Garet goríba, dilor bútottu saiba, cúdu saiba de no, saiyéne dase báfiba yó. Iín keén de, endilla ká, ondilla ká. Hule hale báfile insán ibáre Allaye demak dile, demak no dile, sóiyi gorí báfot dekíle, tuñí híyanor mazé hámaká fol faiba. Video gán óilde hás gorí añárar decót hodún báca Mog aiccé de, e Mog ókkole aijja dase añáráre hondilla, hotodilla gorí gínai, hotodilla hínsa ókkol, hotodilla ókkol añáráre dase gorí ókkol dahá de, yián dase bordac gorí no fari, tuñí Ruáingga, añí Ruáingga, añí de bordac gorí no fari, tuñí héndilla bordac gorí no fariba de yián zani dase, onora añára bekkúne saiyéne dase kissú báfi sinti goríyéne añára dase añárar mosús, añárar fol honnán, añárar rasta honnán, añárattu ki gorí sola foribó, añárattu keén no gorá foribó de, iín bekkún báfibálla onora video gán onorar sámne añí aní tuli diyí, onora meherbani gorí video gán saiba, tani no saiba, video furan dóri saiba, saiyéne dase onora báfiba, báfile onorar demakor modde hámaká faiba, iín keén de, iín keén no de. Tóile deri no gorí bái, añí video añí dase start gorí, cúru gorí, meherbani gorí onora video tani no saiba. Video tóile start gorí, start. ဒီက ရဲမီရဲပါတီ မျိုးသူမျိုးသားတွေ ပရဟိတ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေ အားပေးကူညီတယ်။ စားရေးသောက်ရေးကအစ လမ်းခရီးတွေကအစ အားလုံးကို အဆင်ပြေအောင် ကူညီပေးခဲ့တဲ့အတွက်နဲ့ ကျွန်တော် အင်မတန်မှ ဝမ်းသာစရာ ဂုဏ်ယူစရာရှိပါ။ ကျွန်တော် မြို့ထဲမှာ အလှူခံဆိုရင်လည်း အင်တိုက်အားတိုက် အားပေးကူညီတယ် လှူဒါန်းပေးခဲ့တဲ့အတွက်နဲ့ ကျွန်တော် ကျောက်ဖြူမြို့က လူတွေကို အားလုံးကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí de Nur Kamal. Toi hás gorí Insaniyot TV channel zibá asé, íbar torfóttun onora bekkúnore cúkuriya. Tóile dilottún dase duwai gorír onora bekkúnolla. Tóile hás gorí aijjar muúda yián, ziyán niki onora video kán deikkó, e video yián óilde zein niki manúic ókkol deikkó video híyanor modde, zein niki tiañ foicá gonagoni gorér, áñcer, thatthai gorér, mozak gorér, iín óilde añárar decór Arkanor hodún Sakma ar Mog ar dase Murung, héndilla hodún zat. Ze zatoré añára hínsa goittám, iíne ki zane de, iíne ki buzé de, iíne ki gorí faribó de. Héndilla hínsa goittám de, naforot goittám de, héndilla hodún zate aijja video sat dase añára Rohingyare dase hodún gín ókkol dedde, yián dase dekíyene beca beci dukko laiggé, héndilla oinno uggwá Rohingyattúno dukko laiggé de yián añí zani. Tóile ítara hénnan ki gorédde, kiyá hodún ká miler kúler baner iín ki, yián honikka no zane. Tóile híyan dase añí onorar mottún cáñlam goríyum, mane ki buzáiyum, onora buzíyene dase kessú báfa sinta goríba buliyó acá ummid gorír. Tóile tiañ hín dase ki tiañ buli hoilé onora só, hé Mog, ziín niki aikká forikkattún, ikkátte ikkáttun Mondu Bosidong ziyán toón asé de, hé duni toónor modde kessú dase murar bútore bacá mari táikke, kessú dase házar házar modde bacá mari tákito de, héndilla hodún Moge aijja só, añára Rohingyar hañsé thatthai mari video ókkol deháiyene, ítara dase héndilla garit ókkol añárar ottún dahá zargói de, yián dase ki buli hoilé só onora. Toi ítara óilde dase hodún Moge kessú dase héndilla tiañ foicá tulatuli gorí, hítarar muúmikká bóbiccotollai, hítarar muúmikká mane ki héndilla zoruriyot fura goríballai, hítara dase héndilla héndilla ham ókkol, ettefaki ham ókkol goríyene añára Rohingyare dahádde. Tóile ítara tiañ híbar modde ki ki goríbo hoilé, tiañ híba dase hondilla tulór hoilé, só dui dilla ham asé, ek dilla ítara tiañ tulór de híba dase, zibá niki uggwá, ítarar muúntu ítara dase Arkanore ítara síra goríballai, héndilla báfa óile dase ítara fottí mace ekzone 500, 1000, 2000, 10,000, héndilla dó tiañ foicá ókkol diyé tará tiañr bajet íba bodda gorér. Tóile bodda gorí baade eddin dase tiañ híba dase ítara estemal goríbo ó zaga. Ze zagar modde hítarar Mog, ze honó ekkán muúntu ói aiccé de dekíle, hítara dase zeti fare fé, hítara dase hítara Arkanore, añárar Arkanore dase hítara bana fala bollai, héndilla mudda loi hítara tiañ foicá ókkol, héndilla thatta mata goríyene añárare dahá tiañ foicá tuliyene. Tóile aró kessú só, tiañ híba dase hítara hondilla tulór hoilé gorib ganda bekkín, aijja honó foicá wala diya no honó, tiañ híba tulór de no, gorif ó fúañti asé, tuañ goijjé ó fúañti asé, ziín niki Mog. Toi ítara bekkúne gorif tuañ gor eddilla boni ekkánot boói de asé, héndilla tiañ foicá tulatuli gorí aná de asé, hítarar mussú sollai, hítara ham ókkol gorédde, híyan dekí aná de asé, añára Rohingyattún beca beci sinta ókkol, báfana ókkol gorón saá. Kiyólla ze Mog, hodún túra mura Mog, duwá tuinna Mog, híine foijjonto de asé endilla gorí farer, añára edikkín de asé Rohingya ar ebong hítararó honikka honó no zala, honikka honó no mare. Tarforó tará de asé, tarár gá tará de asé ettefak óine, tarár gá tará tiañ tuli, hondilla cúndoijja gorí, zumor sáte de asé tará tiañ ókkol tuli ane, hítara héndilla video sáte de asé añára Rohingyare thatthai gorédde yián dekíle beca beci duk lage. Tóile añára Rohingyare ki no gorédde asé, Mog híine, añára Rohingyar maa boinoré zalaiye, añára Rohingyar baf báiyoré cóhid goijje, añára Rohingyar gór barire furai diye. Deonor foreyó de asé añára aijjó boni no farir, aijjó de asé añára ettefak ói no farir, aijjó de asé hítara gorédde héndilla tiañ foicá añára de asé aijjó héndilla tuli no farir. Yián de asé añárattún beca beci duk lage. Te hétolla hoóidde mor báiyain, añárattún uggúa báfi, añára uggúa báfi, báfi ar de asé añára héndilla añárattún ki gorón foribó, ki gorír añára, ar de asé añárattún muúmikká héndilla duk tákiyum de né. Toi yián de asé báfi ar de asé, fottí uggúa báiye de asé añára, fottí ek báiyor hóbora hóbor rakí, héndilla duk fadde zaha modde morot ókkol goríyum, héndilla hóbora hóbor rakíyum, ó bái ó hom bái ó hoçé asé, hoçé nái, hái farer ki no farer, héndilla de asé añárar de asé ek báiye ek bái ador muhábbot dahá mazé de asé beca beci faida íba de asé ettefak boni. Tóile aijja ze Mogottún de asé hín no accíl, aijja ham hín de asé Mogoré moicce. Añára Rohingyar ham de asé héndilla, aijja añára Rohingyar ham de asé ar dil ói giyói. Añára Rohingyar ham de asé ki sirif héndilla WhatsApp or modde zaine ek báiye ek bái gali gulus. Ar de asé ek báiye ek bái ete ókkol, tui ki zanos de mui yían no zanom, mui ki zanom de tui yían no zanos. Inor modde añárar din fúrai zargói. Tóile añárar din hín no aitó, añárar din aiccé de, endilla din aiccé añárar 1 gónta, ekkán minit, ekkán sekend, ín beca beci kimoti thaim añárar lai, ehónor thaimot. Tóile añára héndilla ham no gorí de asé sirif hoi, moi, tui ki, mui ki, tui aijjós, tui haijjós, tui hondin óiyos, tui hondin no ós, inor modde zargói de. Tóile añárar maa boin hodún asé de, izzot bizzot goijjé de, hé maa boin ókkolor bodola, hé maa boin ókkolor cúk, hé maa boin ókkolor kúci, añára hondin fúraiyóre dahá faijjum, yián añára no báfir. Añára sirif nizor boin, nizor maa híkka dún no sai, ar zonor maare galali gorir, ar zonor boinore galali gorir. Tóile ar uggúa báiyor maare galali gorí dóri gile, tóile nizor galali nizor maare goijjé félaiye. Tóile hétolla e mor báiyain gali gulus no gorí, muhábbotor sáte buzái, muhábbotor sáte buzái, bái híbare sínar modde ózai, sínar modde ózai baade, bái híbar loi mocora gorí, mocora gorí baade, hoddúr faisala, hoddúr faisala no, bad baki fura bekkún loi mocora gorí, hítara ki mocora de no de, héndilla héndilla na añárar ham. Hotá buzí faijjó né onora? Tóile añára héndilla gorí dóri gile añára age zai faijjum, añára monzilor moksódor modde añára foóñsi faijjum, ebong añára dilor hásil, dilor moksód, dilor zedikkín niki ferecani, duk asé, ín bekkín hásil gorí faijjum. Tóile aijja onora dehór hodún Moga, ín báci gorí accíl de, uáñt dui gór accíl, yáñt tin gór accíl, hailla fañs gór óiye, foóru 10 gór óiye, héndilla héndilla zommé de añára gura bosór modde añára dekí. Tóile agor zomanar manúic ítara tó already hoiyó fare de ki ere Mog no accíl de na. Noóile tohón mane duwá uggúa Mog accíl de nilaiya. Tóile ítara aijja túra mura zoma ói baade añáráre endilla hóti ókkol gorí faijje, hóti gorór gorór endilla tiañ foicá tulí de asé, añáráre guccí ókkol tulí de. Tóile toóu añára buzí no farir. Báiyain, añára buzí, añára sinta gorí, añára hodún bicí mozolum. Allaye añárar dua kobul goré, duayo fáñti gorí, nize hamó kessú fáñti gorí. Añára endilla gorí añára asé, ek báiyor fisari ek báiye, nizor báiyor fisari nize kiyólla foittám. No buzír deri, Allaye añára buzáballa kucíc, Allaye añára buzáballa toufik dan gorouk, ar nizeyó buzíballa kucíc ókkol goríyum. Tóile báiyain, hás gorí lamba ói zaibo video, tóile kessú golti óile maf gorí diba. Añár hotá óilde ki, añára bekkún bái bái, añára honó for no. Te añára bái báinor bútore kiyólla, edikkún fosad, edikkún fitna, edikkún gali gulus, ín cúndor no laganor fore añáttu aigiyé de báiyain. Tóile cúkuriya onora bekkúnore, añár video sódde, añár subscribe ókkol, añáre like ókkol dódde, añí bicí kúci, montún endilla mane ki support ókkol goríba buli añí acá gorír. Tóile cúkuriya, añí eddúror modde hótom gorír. Ar ekkán request, ze báiyaine subscribe no dó, do, please subscribe do, ar video like diba, bála lagile, ar dase video gán share goriba buli acá gorir. Tóile añí eddúr hótom gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Golti óile maf gori diba, golti óile maf gori diba. Kessú buzó, manúic íba héñtte ekkán ehsas óibo de ki ói falla, manúic íba añáre bar bar ekká buzar, yián or modde faida óibo de ói falla. Tóile manúic íba hédin buzi aner asé, manúic íba sóiyi rastar modde aibó. Hotá buijjó né? Ó guys.